Online Manipuri numidangi pau yengbiriba pumnamang puthoi lai somna khurumjari ahanbada maroiba pau. Kuki lal hauba singna kom singdagi namduna fau khungale amadi fau thinba chaluba mioi tara busu tamthina phubirakle hairi. Awang nongpokda hingsa gi thodok thokpa hanthare PM Narendra Modi. Nagaland da laiba kuki macha amana Manipur gi naga sing amadi kabui sing asi kacha nagani haina karemnarakre. Morning call the Gila Kocharake, Langang Taubu Tauge, Harabadi Karisula Tabani, Hosing Manipur Tolibe Irangasi, Karapata Robotorambado, Amukan Kalagli. Masina Maram Oina, Miam come take the one Irang Siki Matanga, Mijurangi Mikal Gamari Lenana, Main marking on Kanak Malay Tipa, the Taki by election campaign, the Union Defense Minister Rasnana Fondo Kiba. Mite Amuston Kuki Marakta Puna Pamina Duna Wari Sanaduna Irangasi Loshina Apil Tauki. Union Defense Minister Rasnana Apil Amatorogli Basi Canada Apil Tauribano Hibasi Chamam Nabama Poi. Howjik Toliba Manipur gi irang ase India lengakta tan badabini adubu dawi se kuki khulai paiba singna India lengakta tan ba oirasu kuki khulai paiba singa sinadi mitei miyam da nongmai kapsen ba bom na chingba sizina duna ona daina na landari kuki singi lana sibu mitei iraicha singna makhoi dagi ngakthok pa ngaktani masina maram oiduna kuki militant singa mitei ga lana ma thengnari ba lana sina maram oiduna thamoi sokpa misi mina kaya thokre tholibe irang sida State Lengak Laina Central Lengak na Karisu Tohanbang Amdana Thamni, State Lengak na Tauge Kalabadi Tauba Yaba, Kaya Laita Banate, State Lengak na Hauji Irang Sida Lengak Sibu Pai Badi Yarba Minister and Yauna MLA Nipan Amanus Lengak Sigi Mayokta, Lan Hoba Yaribani, Makwagi Matakta Lenga Sina Asukui Rabat Hatarama Pal Paraglaba Power Minister and Amadi MLA Nipan Matakta. Local Pam Tokpa, I'm going to have a matter local tree, Massy Center, and I think Bama Soid and Lerangani, Tolibe Manipur Irang, see the Prime Minister Wamatet Amata Hydri, Kuidabagitung, the Union Defense Minister, Nadi Wafam Karafong Dorogli, at the Bohosik Manipur Chakliba Mayasi, no Monomagi Hengalakpana, Kari Uerakadagi Hibadu, Kanana so Hibangamdri, Irang Sinemta, Hanbada, Central Lingana Tobutauge, Hyderabadi, Karisulata Bani Adubu, Kuki Mite, Hatuk Halaga, Sanari Balilasi Karino Hungary, Asum Nasum Tauba, Arabadi Irang Si Kamdoba.